Ngicela umnyejami fethu izolo lentana ekusebe jambe solo mntana nomngaka wena umnyejami Umjiita fethu umjiita fethu kathando Rainbow ngesikhathini ezi-7 nale wena phathela ifamily yakhe yonke nalokho leshu yabona mbiza apha gqiba yonke okay matrosh libala kalokho dawani isikhathani lokuphakela uphinde ocela amacebe phaya ekhaya ukujula kaza haya msenya tshenzela uthi yeyindlela sankhani wala uthini wena thini ngicela amacebo wenu Khani ngulambala khani ngathi wenzeka ntoni ngulambala nje mesiyitshomi yami nje she was my best friend yho manje namacebise nje bandenze ntoni yakutheni imali kangaka fethu sema lista yo bapha ka Facebook ndala fethu silamdana ichomi yami yo nalambala ntoni fethu yena namthanda fethu sichomi mntana ngubani igama lakhe mntana linathi fethu linathi matshathane mazi ngithathele yena avele ngale chomi yami fethu cengela phela kunisele bheke yabo she was my best friend fethu mntana ithi leyo mthanda yo fethu namthanda wo thanda sewuthethe umntana ko fethu Mntana namthanda namntana ngicela naye angcwele negazi lakhe namntana Mntana ngangcwele igazi lami mntana namthanda fethu esimngani fethu umalume xa kubiza umalume wakhe ndithi malume fethu amitatakhe ndithi malume fethu mntana namthanda fethu ilajika vela sina moto iqhuba naye vela moto yami iqhuba naye vele ngidala la moto yazi wenzeka ntoni mntana mntana kasangincane fethu Umjiita lazima ngitshale kahle ikhavule yinye like vela mntana mntana la mntana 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 fethu mntana ngifihlweni yami amosha fethu ungula mntana ya ngoma sepusi ngoba mntana ngula ngebengama mele ba Omkhulu njalo ya njalo ngiyamthanda ke sala mntana yo fethu mntana nezine sefethu ngibila kahle vela cha yona nuka amakhwapha njena mntana angifuni ngigula la mntana sebep aniqabi roll on bana ngisilanga la uvila nacebe metete ngalo ya athi letho anoletho Danke siyabonga, isiphethe kamnandi, danke siyabonga.